Aijjar bídiyo ibá tuñí burá manúic ó, hoñcca manúic ó, ar juan fua ó, fottí ezzone bídiyo ibá saibá. Bídiyo ibá no taniba, fúra saf saibá. Ar aññí hoi fari tuñí edde gottú zati ói saibá. Kiyá? Tuñí mobáil ibá loi hóraf rastat zorgói. Gom bídiyo endilla tuáñttú saitó mone no hoibó. Kintu tuñí mobáil loi gom rastat za foré engori eilla eilla bídiyo ókkol saibá. Éne aññí tuáñre ekkán gura mikká mesal di foila cúruttu. Mesal gán óilde, añáttun zodi ki uggúa hodda futi lager, hodda futi uggúa ekkán gasór mazé boiccé. Añáttu zodi ki hodda futi ibá dóra forer, hotá diyan de fúinno, hodda futi ibá dóitto sailé mottor hodda futi ibá duré zaibói. Ibáre dóri no faribá, tuñí durai faribá de, duré zaibói, duré zaibói, duré zaibói, tuñí dóri no faribá. Ar zettór mazé niki tuñí uggúa fúlor bagan banaibá, fúlor bagan toiyari goríba, dhoilla dhoilla fúl ókkol, kúcbu ókkol, hodda futi boiyé de éilla bagan goríba. Tuáñr bagan ibát mazé tuñí hodda futi edún aibó, rakí kul no faribá. Tuñí uggúa hodda futir fisé zetó duñribá, íba éto duré zaibói. Ar zettór mazé niki tuñí bagan banaibá, étunor mazé dhoilla dhoilla hodda futi ókkol tuáñr baganor mazé aiyóre boibó, tuñí duñrai dilé dó nizai no faribá. Ki buijjó tuñí ennánottún? Foila cúrur mazé añár juan fuain ókkol, ítarare hoitó saidde zará niki nizor keriyaror uzu honó mikká fokas no diyére maiyafuaindór fisé thaim borbad der. Aññí ítarare hoitó saidde yián óilde, tuñí ze honó uggúa maiyafuar fisé ehón duñrat asó, bírai, ki hoó, bíraibolla tuñí mori zorgói banaibolla, kintu tuñí gorí no faror. Éne aññí tuáñre ekkán advice didde yián óilde, tuñí bagan bano, tuáñr laiforé tuñí uggúa elómdar manúic bono, thiañ ola manúic bono, mane dhoilla dhoilla skill ókkol cíko, nizor bútore bout jinis ókkol gain goró, knowledge ókkol. Nizoré dami bano, nizor bútore bagan toiyari goró fúlor. Étunor mazé hoó zar maiyafuain tuáñr fisé aibó, tuáñr yíat aibó, tuñí nize yó hoi no faribá. Yárfore zará niki adbacca, añár mamu, dada ókkol asé, aññí onoráre ekkán hotá hoitó saidde yián óilde, añárar tottór fuain ókkolore bout dhoilla dhoilla ham ókkolor mazé di félai, gura táite loti. Kiyólla bóli hoilé ítarattún thiañ lager en hoiyóre. Onoráre hoitó saidde yián óilde, onor fuaré one hóraf hamot ba duk goittó di feçot duwá thiañlla bóli. One zodi ki onor fuagóre fonná foró, elóm foró, mane ítara ham goríbolla cúzuk do, mouka do, notun notun skill ókkol cíkibolla mouka do. Zettór mazé niki tuñí tuáñr fuaré uggúa bagan banai do, étunor mazé hoto dhoilla ham aibó, hoto dhoilla thiañ aibó. Tuñí nize yó ki gorí no faribá, boói no faribá de edún óibo. Arekkán óilde, eilla ekkán hotá asé, tuñí thiañr fisé no duijjó, endilla ham goró, elóm foró, notun ham cíko, knowledge, skill ókkol cíko, mane thiañye tuáñr fisé duñribó. Toi e mesal ennán loi, tuñí mani hodda futir fisé no duijjó, tuñí uggúa bagan bano, hodda futi tuáñr fisé duñribó. Yián tuáñr laifor mazé apply goró, mesal ennán tuñí ze hálotot tákiba táko. Bídiyo ibá hámaká share gorí diba, areggúa báiyoré faida faibolla bóli. Añár page follow gorí do. Assalamu alaikum.